Thank you.
président. Thank you.
ära tee reklaami. Me olemegi jõudnud meie viimase loo juurde. Ja, ilus, viis, istu. Sa räägid ussine hingest. Tere. Aitäh, väga hea. We'll be right back.
Kui te teate, mis asi on medikas või kui te ei tea, siis see on see, millega mängitakse gitarri.